Og sæll Einar, ég ætla að sýna þér hurðahúninn sem er bilað hjá mér. Hún er hurðin læst. Þannig að það er ekkert engin leið að opna. En ég get opnað hana innanverðu með því að snúa þessu dóti. Svona. Svona, og kert ég út. Og loka ég. Og ætla að læsa innanverðu. Ég get læst utan með lykli. Og sko, svo því ég sný þessu, þá fer þetta bara svona endalaust í hringi. Þannig að það er eitthvað sem við brotið inn í þér. Kannski sendið mér það sem við á, við erum þess að hurð. Svo sjáum húninn betur, hvernig það lítur út. Þá verður þetta svona dót, eitthvað. Nána.